Pelaksanaan pembelajaran tatap muka di Banjarmasin nang mulai dilaksanakan sejak 12 Juli 2021 mendapat tanggapan positif dari warga. Sesuai dengan surat edaran dari Pemko Banjarmasin bahwa sekolah tingkat PAUD, SD wan SMP di Banjarmasin nang berada di wilayah zona hijau diperbolehkan melaksanakan pembelajaran tatap muka di tahun ajaran baru 2021 hingga 2022 ini. Pelaksanaan pembelajaran tatap muka di Banjarmasin nang mulai dilaksanakan sejak 12 Juli 2021 mendapat tanggapan positif dari warga. Sesuai dengan surat edaran dari Pemko Banjarmasin, bahwa sekolah tingkat PAUD, SD wan SMP di Banjarmasin nang berada di wilayah zona hijau diperbolehkan melaksanakan pembelajaran tatap muka di tahun ajaran baru 2021-2022 ini. Nur Hasanah, saseorang guru kelas 1 SDN Mawar 2 Banjarmasin, wayah ditakuni Prima TV baisukan Selasa 13 Juli 2021, mengaku senang dengan kembali dilaksanakannya pembelajaran di sekolah karena bisa bertemu langsung dengan peserta didik. Menurut Nur Hasanah, peserta didik bisa memahami pelajaran nang diajari di sekolah wan mengenal lingkungan, jua bisa bertemu dengan peserta didik lainnya. Karena wayah pembelajaran secara daring, kada seberataan peserta didik memahami materi nang disampaikan guru. Alhamdulillah, setelah PTM ini ulun merasa senang gitu nah. Karena? Ketemu dengan teman-teman, karena bisa langsung mengajar gitu nah. Memberikan pelajaran dengan secara langsung kan. Kan selama daring itu kalau banyak kendalanya. Itu kalau di daring itu kan kami biasanya ada video call. Nah, secara anu, video call dengan anak-anak. Yang nyata dulu kami biasanya mempelajari tentang apa, mempelajari tentang membaca kalau video call. Itu mengalami kesulitan nggak, Bu, untuk kelas 1 sendiri? Oh. Kalau banyak sekali kesulitannya. Banyak. Kalau begini kan alhamdulillah ulun langsung melihat ya, anaknya dan langsung bisa memberikan yang Antusias anak sendiri bagaimana, Bu? Alhamdulillah kayaknya tadi antusias sekali. Yuliana, saseorang kuitan siswa, mengaku senang karena selawas pembelajaran secara online, anaknya kada fokus belajar wan banyak menghabiskan waktunya dengan bermain gadget. Yuliana sangat mendukung dengan kembali dilaksanakannya pembelajaran tatap muka wan berharap pandemi COVID-19 secepatnya berakhir agar pembelajaran di sekolah kembali normal nang kaya biasa. Terkadang khawatir pang lah, tapi ibaratnya dibandinginnya di rumah, Ya, betul. Main gadget apa segala macam kan susah lah. Iya, iya. Jadi baiknya sekolah langsung tatap muka, tapi dengan prokes kan. Iya. Antusias anak pian, Bu, sendiri gimana, Bu? Oh, suka banarnya. Setuju banar lah. Karena apa, Bu? Suka inya ketemu teman-teman daripada inya di rumah sorang. Iya. Semoga aja tambah bagus aja lagi lah dengan tatap muka kayak gini supaya lebih bisa maksimal pembelajaran. Jadi pian sebagai orang tua mendukung dengan adanya pembelajaran tatap muka nih, Bu lah? Sementara itu, SDN Mawar 2 Banjarmasin, Jalan Cok Mentaya, Banjarmasin Tengah, dalam penerapan pelaksanaan pembelajaran tatap muka membagi dalam dua sesi, yaitu untuk peserta didik kelas 1 mengikuti pelajaran baisukan hari, sedangkan kelas lainnya melakukan pembelajaran pada hari berikutnya secara bergantian. Penerapan protokol kesehatan pun dilakukan mulai dari pengecekan suhu tubuh, membasuh tangan, wan memakai masker.